haczyk. Nie nosisz go w oczach na pokaz, ale materiały dowodowe gromadzisz w każdym spojrzeniu. Umiesz szybko ukryć zdobycz w kącikach uśmiechu. Jesteś mistrzem. Sprawnie wypatroszysz wyłowioną rybę i poczekasz. Twoja kurtuazja jest przy tym nieziemska jak słodka beza. Tak udana, że można ją zamawiać na przyjęcia. Będzie doskonała. To perfekcyjnie wyprofilowany dmucharzec. Krucha wydmuszka, która wie, że musi unikać widelca, ponieważ jednym dotykiem może zniszczyć jej plan. Zatem musi być jak perfidia w stalowym garniturze. Jesteś mistrzem. Wyniosły, strojny, samowystarczalny i wytrwały. Taki ktoś nie musi być z każdym. Twoja natura bywa bardzo interesująca. Wniesie na posadę kryształowo zakamuflowane intencje. I będzie zawsze bez winy, zawsze na straży. Jesteś mistrzem. Czasem twoje apetyty na więcej dopada zmęczenie. Ale ta codzienna dawka obserwacji jest taka nachalna. Automatycznie tworzy zbiory i rozwija kolekcje. Wchodzi na głowę i doskwiera. Nie daje pracować nawet na poduszce. Jesteś mistrzem. Widać twoją satysfakcję wobec upatrzonych ofiar. Jak ona ciebie wynosi. Jak z nią krążysz niby mucha przy zastawionym stole. Opierasz się o brzeg fotela i brzęczysz o tym, że sukces to tylko duża kombinacja nonsensu. Że cuchnie ten na ten co drugi przykład. I tak wtedy patrzysz sztyletem, aż świat traci grunt. Wiem, że czegoś szukasz w nim jeszcze. Jesteś mistrzem. Kiedy jednak trzaśnie coś wreszcie przy niedzieli, bo nie było już złego słońca, bo była broń, a modlitwa poskutkowała, bo niedziela stała się prawdziwym świętem, bo świat zobaczył więcej, bo nachlałeś się ropy jak staroświecki traktor, wtedy naprawdę staniesz się muchą. Mistrzu, jaki mistrzu? Pyk, pyk i ciebie nie ma. Twój dwór uległy zblednie ze strachu, jak siuś majtek cholero. Idź na chuj. Daremnie stokrotnie się wbłysł, stokrotnie rozwachlarzył i kropił, kryształem i palił, złocił szare grzbiety wierszy Norwida i prawił do rozumu. Daremnie ciepły promień światła jest teraz piorunem, prymitywnym grabieżcą w buciorach, niepojętym zwrotem XXI wieku. Nie potrzeba wielkiego talentu, by widzieć przepaść i zło. Zaczęło się i nie kończy, wyrosło nie na żarty, upowszechniło ceremoniały nakładanej maski, a świat szedł ku temu, naiwnie obłaskawiony blaskiem po łamiących się falach delegacji. Wdział eleganckie garnitury na spotkanie, posyłał miękkich dyplomatów, szli na paluszkach z poduszkami do trumien dla usprawiedliwienia. Jakby nigdy nie mieli doświadczeń ojców na krwi i tej poezji, która tonąc w ogniu woła o świat, wolny od dawnego męczeństwa i obecnej komitywy fałszerzy. Wszystko daremnie? Nie ma świętego ognia. Kiedy umysł chciwy jest tylko śmiertelny człowiek. Kobieta rodzi dziecko w schronie. To boli najbardziej. Epoka zamknęła oczy na ten czas w stokrotnie zmienianej Liberii.